Kogono tongo khoniri kotha mati koya de obahino khwai Kollanpur holomutai kamini mintu deburma bihik jasmine no buthari khari yogo tongmani shaljani yagolono manjaka yogi malia police tei tongko song lukurongni chai tongmabai bihik jasmine no buthari kharjak mintu deburma manjaka SP HDPO bai kokshipni jaka Kollanpur thana wa choboi Police bathani khlaitono khlaike shaljabano romui mani karimano obahino yakumo ngai nukjaka HDPO Proshunkanti Tripani to dulmungbai Sawimanka mungia kami Moharnapur amsaya uskuti bai khari bini yongni nogo hujak tongmani mintu deburma watui pamtui hnglayawi naitongma bai police romi manka mintu deburma no manjangmani yagalo Kollanpur thano chobui kokshipni jangmani tangai bihingno butharka kubun buri baja chasamai tong sabo aburi bebak cheri singjaka singjamani yagulo kokfri thanibo sawimanka bihik busaini bihingo walai mung kise kireng kagya walai mung kagya ni bagai yak lai bujak thanibo buthajak kise ungo minturi khungni kongno sawi khnaraka HDPO Proshunkanti Tripura sir hai sana kelaya जों belai khas ramjak tini mian chimike kudi jamata sasri asami ro mi asami kharga nai engkai toge chini bisas tongmani je जों asamin khub takti mana ini asa khai tongmani engkai tini bono mangka जों kaisa jaga hujagi tongmani bo uttor moharani puro engkai chini je Kollanpur thanani police team engkai chini professional DSP जों brono jotono जों hambaya pharo actually je kuno samungkai जों teamwork sarangnya teamwork ni bagine bono जों romnani subida ongkha gai bini thani जों khanaka bo sama kai bini yak dere thangka buthani haipano bono hakor khurka bono saichong bono tai kebu sumanai kare aboni pore bo khari tongkha abo kai boni thamjini bagai ambagai ang samani narona agebo je songsaro hamjaglai tongnai di thamjita kalai di buri rokbu asuk thamjita phunuk di jeta जों tabo boni thani khanaka bihik belai thamji kutung tongmani ambagai samkhai tongnai mani nogai hini mani himya pun kai kisa walai laijak ba borok ati ongai borok walai te kai yaklai thanglai kha ga ati tamthum engkai tabo raida mote jeta tongmani जों bono khana kudo rohonai aboni pore जों ri bono riman buna hannai engkai boje butharmani jerawo je mani ব্যবহার khlaika hatiar aborongno जों bonot langai जों ajagani mamani no naitui kari de Kubun fasting kubun buri bai chasomai tongo hne koksil jamong kasamani burni noknu khangni bkhakti abo tabu bo srai nyakhon tamni hunba mintu deburmani khungni kok srai yakhon police jut khlai kokship runjangmani yaglono soi butharmani hujak pher sawi manjinai hne saitong laikya amsani nungna sinai lukuro